Nari nakubwiye yuko wari gusoroma nk'iyozo nk'iyi wumva. Yabanje kuza kubwiriza wa mwana aje kuvoma, none rirenga tutariye. Bwabagize nabi. Yemwe, sinagize nabi, uraraba kuri. None nk'ubu kuza gusubirayo, ntiwumva ko ari ikindi gikorwa uzoba uriko urakora? None ubwo ni irya mbere jewe nipangira ibikorwa kandi ugasanga vyagenze neza. Erega niyo twomaze ko iminsi, erega ariyo turi. Yemwe, ntirara mu gahinga, ndaremye. Vanessa, muture, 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 muture ntu. Reka kirinde kikunanira aho wagiriye. Jewe nari nakurungitse ngo mu minota 5 ube wamaze gushika, Vanessa, none Hariyo raba abantu harakeye. benshi. Hariyo abantu benshi wahereye. Mbe Vane, Sa. ninde yaguhaye ico kibido? Nawe. Bisi ubwo uri n'umutima. None ushatse kuvuga yuko umwana atagororwa akiri muto? None Umwana w'iwanje urashobora gufata uruntu ngo genda uruvome mw'amazi? Erega nta n'isoni. Sinarumuhaye ndamwanka, wona jewe n'umwana w'iwanje. Vane, je nk'ubu je no gukubita kubera iki wamugamburukira ugatwara uruntu rungana gutya? Vane, ni irya mbere y'ibido yitwaraga mwana, ahubwo Nivyo? gusa nuko watevye. Hariyo abantu benshi. Kandi muze musubire. Nimba nuko wari wasize so wawe ari ngaho, wari washatse ko abarandi. Vane, umve ndakubwire, ehe, ndakwereke mbisa, ndakwereke aha hariho akabido gatoya yoshobora kuja kuvomamwo, urakabona, eh? Urabona uzohora utwara muraka gusa. Washaka amazi agwiriye kugira turonge iyo myumba. Nta mazi agwiriye, nta gufata uwo mwana angana gutya ukamuhereza uru runtu. Uhejeje kumbarira ngo iyo nkiri kiraboroga, none nta bwatsi ikeneye? None ubwatsi bukeneye muri aya mazi? Tureke Kandi kuba je tujya kumwonga. Tugumye duharira jeno ya sesa. Uyu mwana ari uwa twese, sindi mukase, namutumye nk'uko vyahora. Vane, ntazosubire kuguha iki kibido ngo wemere, uravyumvise? Ukazosubira kujana iki kibido mu mwonga, nzose ndagukubita. Ngo na nyina aramwanka, ngo umukene na nyina aramwanka, mwabyumvise? Tamba neza abantu. None nani wewe mwatembereye? Mve rero, nakubwiye ntisubiye ku muhero rya kangahe maze umwana w'amazi wasaruye. None aha ni wanyu? Wana nakubwiye tuzogumana. None aha ni wanyu? Aha sha byohinduka, nibyo utazi byohinduka. Aha ni wanyu? Byohinduka. Aha ni wanyu? Aha ni wanyu? Byohinduka rero, umunye kangahe, umunye kangahe, umunye kangahe jewe, umunye kangahe jewe. Aha ni wanyu? Aha ni wanyu wewe? Aha ni wanyu? Aha ni wanyu wewe? Aha ni wanyu? Kuranya ndacaniranya ndacaniranya. Aha ni wanyu? Aha ni wanyu? Banako ndacaniranya jamu kubanguranya banako. Aha ni wanyu? Banako, banako, mwatunze izo ndushi, mwatunze, mwarahavye, murabona. Yego basikini. Yego. None Po po aya. Basi ziharure, ziharure. Watwara izi zibiri. None reka, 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 oya, reka, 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 ntware izo zibiri. Oya. Kandi wowe urashisha jeno. Yemwe. Sabwe. Muduhe. Ha ma ma ma. Amahoro mucivyura. Buke buke. Baraciye umugani ngo akatariwe n'imbeba Mahoro, nawe. mahoro. Amahoro, amahoro. Mahoro, mahoro. Mwivyura. Yego, nukuri. Uyu we ni ibiki gamuje? Aka ni Mahoro, ka gahererezi mahoro. kanje. Yego. Kamwe wa kitwa bushwirima. Bushwiri. Kitwa Bushwiri. bushwirima. Akira. Ubona atabaye ikigabo. Yagiye arakana none angana gutyo. Gatoya. Kama wandi bari iyo mutazanana ntawe wo mumenya. Nawe mugabo murasa. Murivyura rero. Yego, turaho nukuri. Impeshi murayirembeje. Niturembeje. Mwe wigira kuri ako kantu, impeshi muyikora gute? Oyaye. Ariko avuga ivy'impeshyi. Yego. Izi saha ni agatebe inyuma. Inge nshenze n'iyindi twicare ko ngaha. Izi saha ubona twari kuba tukiri kure. Bakwereka wicara bushwirima aturanarushe. Narindushe. Aho urugendo n'ukuri twarushe, erega hamwe twari Gira twarahiye. yomanye. Yego. Urabizi. Je ndabaza. Oya. Iminsi yari haciye ntiyari mike. Nivyo nukuri. Hanyuma rero bushwirima aho urahabonye. Asha nahabonye. Aba n'abahungu ba murumunanje. Wumva tuca twitwa bakuru bawe. Awe muravukana, cyo gituma namuzanye ngo mumubone. Wari wagiye ukiri muto iyo mutazana Nawe nawe nari wahamenye. kumenya. Nawe yomenye, nawe Oya. yomenye. Nje ndamubaza Mbega jeho inzira narinda yose nari nzi jeho narinda hazi ntitwarinze kubaza rega harahindutse. Hano iyo utahaheruka hategerezwa guhinduka. Hakimeze nk'uko hari hameze kera. Hanyuma ntibyashoboka nabwo bwe muze musimbe muze kuturamutsa hariya. Jewe baza ko nyigaruka kuza ko bino, sinyigaruka kuza ko bino kwe. Agahanga kaje nzokabika hariya. Hariya wabonye hasumba ino. Oya, sico kimwe n'iyindi ino. Mwebwe aha muba ntugire ngo biroroshe. Oya. Ibi bitoki byanyu byonyene. Oya, biraboneka na bushwirima ingene yagiye angana. Bushwirima yagiye ari muto cane. Vyongora kwimuka. Bizoba byo bago. Vyongora kwimuka nukuri. None jewe sinimutse, simbayeho yego. Hama rero bushwirima, hahandi twamye urahazi, batuma ntaza kukugora. Haja nda. Uraza kuhibuka. Ca ugenda rero, turaje turagusanze. Nta Ca kibazo. uragenda. Ntagenda bararuhuka. Turasubira nukuri. Turi kumwe. Sawa. Reka nuko murinda gusezera none. Niko bimeze. Hama rero nagomba rero ko tuza kuba turaganirira ahantu hatekanye, tuza kuvugira byose. Nitwaronka n'akantu sindabizi. Oya, nta ngorane. Yego, ngira ngo rero kwitegura tukagenda cyane. Ntabwo hinge mbanze ninzize izi ntebe nshige ndajinjije. Agenda gufasha twariyo we. Sino si nukuri. Pisi. Pisi. Mbega sha, ndakumva. Nibiki? Reka mwana wa mama. Eh? Saa yo kuyagira abakobwa aho ubona wa mwana wanje Vanessa umwe nyene wahora uza bangutse mu bandi bana, hirya y'ejo namuryamitse hamwe n'abandi bana mu cumba turyama twese dukwiye, twazindutse dusanga hari impene, hari ikiziriko. Vanessa. Vanessa, umbarire mwana wa mama, je uwo mwana iminsi 3 yose iyo ndamuronderera. None ubwo ntiyoba ari mu babanyi? Emwe nande aha ndiko ndata umutwe, ndagiye kwa bayinasenge kwa banyinabo nze kuraba ninahebura. Mve rero. Nakunda. Ndakubarire. Uwo mwana mumurangishe mw'iradiyo. Noneho mu maradiyo, mubimenyesha amakuru. Nukuri kose nta yindi nte yo nta yindi mfashanyo noguha. Nukuri kose. Namwe ze None muratubaririra yogenda abagenzi badufashe. intumbwejuru akagenda ari mw'ijoro. Oya, nukuri je uwo mwana sinoguha iyambu, twazindutse dusanga hari impene, hari ikiziriko. Yararyamye. Yararyamye, yaryamye kimwe n'abandi, nabagaburiye bose bakwiye. Bukeye mu gitondo dusanga ntawe uhari. Aha ndeka ngende, aha sindi umuntu. Umwana wa mama, mwana wa mama asutse, aha ndagiye ndomotse. Yando nuguru banyuze. Ego mutahe. Mukanye mugashira ku mutima. Wari wabipfutse. Nayo inda yo ngo ntibahomora. Kandi hajya hampande yacu hari umugabo yitwa Bahomo. Yariyo. Hajya hirya, hajya nyine tubana nawe waramwibagiye. Mbega bino bijya cyane bino nawe njibuka burya. Umugabo yarashengeye. Yarashengeye. Reka burya abantu baratikiye rero, abantu benshi bagiye bambwira ngo barapfuye, ngo yarapfuye, yarapfuye. Barapfuye mugabo benshi bahitanwa n'ubusaza. Umusaza niko bimeze. Hanyuma rero icyo nagomba kubabwira rero tumye ndabazana ngaha, ngomba mundonderera umuntu wo kungurira irya tongo ryanje. Ariko kandi hariho ikivi kimwe cegere hajya ku nzira kijya giteyemo ibigori, impande hariho udukawa. Hajya hirya. Kijya naco ngomba kukibaha mwebwe muze mukisangire. Sinzokigurisha, ngomba kukibaha mugisangire muri bane. Ivyo birashoboka? Nibyo mutama, nibyo. Akoze nukuri. Mukama wawe. Uduha tugabiye. Yego, mundonderere uwungurira hajya ahandi hasigaye. Ntuzobura n'ukuri. Nuko mutama, burya rero data naho yapfuye yaritora, ni ukuri turagushimiye, urakoze, uragize neza. Turi buvuge ngo urakagira ibyo utanga n'ibyo usigarana, ahubwo uragahorana umutima nk'uyu, uguma wibuka abana ba mutoya wawe. None nk'uyu ubona tutabona wewe, urabona ko twari tugowe. Jewe rero nkuko nababwiye sinzogaruka ino. Oya. Agahanga kanje kazoba kahari. Oya. Urakora pisi, we pisi. Aho yoga n'inkoko agakanya urahejeje? Hewe. Iyo sabuni. Hewe, subiramwo bimwambwira ejo twumva. Nsubiremo? Eh. Ntiwavyumvise? Bisubiremwo. Urazi yuko je ntavyumva bijya mbwiye, je sindavyumva nukuri. Kubera ko utavyumva? Jewe ndagusavye umbwire iyo umwana ari gusa, nta bindi ndiko ndakubaza. Miriwe mpishije urya munsi ntiwagorobeje ku kabare, twafunguye turi kumwe, tuza kuryama twese turi kumwe. None ukenyerega ntuzu nte kumwikomo, ubwo jewe nije nomenye iyo umwana yagiye, ubwo wowe ntiwazi ntitwari kumwe. Vuga amajambo y'umuntu akuze, reka kuvuga amajambo y'ubwana. Ndakubwiye umbwire ijambo rimwe, mbwira iyo umwana yagiye, ivyo vyonyene, kuko je ntitwiranwa n'umwana. Nimba ndahazi nawe urahazi, kuko twari kumwe, yagiye turi kumwe. He. Nimba ndahazi nawe urahazi, twari kumwe. Ndamukubaza nawe umbaza. Niwe wategerezwa kundarira ukararira n'uwo mwana. Ndarira wewe? None ntunjejwe n'uwo mwana, ntumujejwe? None we kuri ngaha? Uneko umwiko. We kuri ngaha? Ndi ngaha kuko uwo munsi ubu batantwaye, ngira ngo sinzi. Sawa. Nimuzane. Yego. Yego. Mahoro. Mahoro neza. Mahoro. Oya sha, nta mahoro nayo nyene usanze. Ne? Emwe. None ko muri kumuvuza urwamo? Vanessa ntumuzi? Ni wenzi. Gushika- No. None gushika n'uno munsi ntaraboneka. Mana y'igihugu. N'ubu ntaraboneka. N'ubu aha nyina wiwe niwe azi yari. Ubwo ga ntuze weya, ntiwoheba ngo wisone. Oya nukuri ni mutabesha, n'ubu ntaraboneka Vanessa. Oya. Yazimiye twese turi kumwe, ntituzi uwo mwana iyo ari. None uwo nawe ariko aranta kumwikoma. Ikintu nobafasha. Kumuronde. Tuje ku mufumo. Ku mufumo? Yego. Hariho umupfumu. Icyo ashoboye arakubarira, icyo adashoboye naho akaguhakanira. Kandi arabira mu kiyo. Nyimba yarapfuye, nyimba akiriho. Azobasha mwene murondera amahera. Rondera amahera. None rero za ngurube rero zimwe wahora wishimako ngizo ziragiye. Iyi ngurube n'ikindi zisumba Murondera Vanessa wanje amahera. ga munyakigo. Ndabajyane. Tuzogende tugere. Umwana wanje azaboneke. Ngira ngo urumva si jewe. Tuzoba turi kumwe. Cyane cyane umumpanurire Oya, yihangana ntasubire, nyihanganire ntasubire. areke kundisha na Oya sha, birababaje kuburira hejuru, ntiyoreka gushavura. Baravuze ngo kura ibirato, bavuze ngo kura ibirato imbere yuko mu gihe kimwe kimwe muvuze hano ntibambara ibirato, ibirato vyigize kure biragoye. Yaga. Ego rero bavyeyi, bituzanye ngaha tubwe n'uwo mupfasoni wanje twaravyaye umwana. Ndamubona. Umwana w'umukobwa yitwa Vanessa. Uwo mwana twaherutse agenda kuryama. Erega bukeye mu gitondo twararindiriye ko umwana avyuka, turahebura abavyeyi, twarahebuye, hama dusanga hari impene, hari ikiziriko. None bavyeyi, twashaka muturonderere uwo mwana, yo murabe mugerageze uko mwoshobora kose. Bakomeye amashi rero, udakoma amashi gatumwe. Uwo mukenyezi wawe arafise amakenga, ndamubona arafise amakenga, arafise amakenga. Yaganza asabwa, nta makenga. Ego, abatwituye ni ukuri ntaco barabura. Ariko bavyeyi, mudufashe. Birakomeye, birakomeye, birakomeye. Ah, mwana ndamubona, ndamubona. Uramubona? Ndamubona, ndamubona umwana, ndamubona. Ariko rero baravuga bacuka amategeko ya hano, banza gutanga 10,000, hama ibindi nabyo murabyumva mu nyuma. Nimwakire bavyeyi. Ntidukore amahera mu ntoki, ntidukore amahera mu ntoki. Tera gani tushira kwakira amahera imbere, tera ahubwo n'ibindi. Ntidukora ku mahera, uwo mukenyezi nawe urayatumbiriza ashire ahakenewe gushira. Ntidukora ku mahera. Ego, hanyuma rero Ego. tumaze kugereka tukabona ibintu ingene biriko biragenda, Ego. aya mafaranga 10,000 n'ayaho mwinjiye hano, ibisigaye navyo ko mutitabira mufise akagayo. Ego, turiko turabavyeyi. Bababarire, bababarire, ntabyo bamenyereye, ntabyo bamenyereye. Bari kuza baritabira. Bababarire, bababarire, bababarire. Tokiyo, tokiyo, babazegera batikosa blaba basinda balaka ulo bakosite bagere batabate bababarire, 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 bababarire. Hama uze kuguma unumye, ubura kuzuriyitabira. Hanyuma reka nakubwira itegeko irindi rikurikira, nuko iyo tumaze kubona uwo mwana, turabona yuko abangamiwe, arabangamiwe, arabangamiwe, ari bwina, ari bwina mu kiyaga c'amazi akikijwe n'amabuye yera. Rero turahejeje abavyeyi gutanga amahera. Hanyuma ikintu cyangwa tubabwiye nuko mumaze kwitura hano, tuzobakorera, bazobafasha umwana mukamubona. Ikindi naco gikurikira, Urumva ngo tuzomubona. Nuko mushobora gutanga amafaranga angana n'300,000, hanyuma mukazorondera ayandi mumaze kubona umwana. Mwihute, kuko ndabona ibuye hejuru y'umwana rirashobora kumukorokerako, hama ubuzima bwe bukaba buhagaze. Mwihute, munyaruke. Amafaranga 300,000 niyamara kuboneka, umwana mukamubona, tuzaza tubabwira andi mafaranga mushobora gutanga. Hari irindi tegeko rivuye impande n'impande, hasi no hejuru, impande n'impande, rirabihaniza yuko mumaze kumubona kiza. Kirazira kikaziririzwa na cane cane abakenyezi bafise indimi zitaguma hamwe yuko kibujijwe gusubira kumubaza ikintu na kimwe. Ubundi bwobwo murashobora kumubura mwamubonye mu mutunguko mutamubajije ikintu na kimwe hamazoba. Yego Yesu urabyumvise ko harimo bwa mukunda kuza muravuga umunwa zoje ndawufata ndawuhotore Ico gituma twazananye ngo ndabe. Ubu nyene tugira tuyarondere. Kazima batwemereye ko bamubona. Tugira tuyarondere ubu nyene bavyeyi. Ntegereje ntazoba yabonetse. Ego. Tuzoza tugaruka mu minsi ibiri itarenga. Yabahaye uburenganzira bwo kugenda. Kugenda amahoro. Murakoze mwabavyeyi, murakoze mwabavyeyi. Murakoze ganza. Murakoze. Tani byo birato byanje ntumva. None nkubu ngira iki? Umwana wanje Vanessa nukuri yavoma amazi agasenya. None nkubu yoba yagiye hegaye wewe mara. Basha ngira iki? Bitega amahoro. Ya shaferi. Ya. Nibiki gashamaho. Uga Frederic ibyiwanje we ntubizi. Erega ivyiwawe ntavyo nzi, ntuzi ko nari maze igihe kirekire je ntabone kino. None mu minsi warumaze uri ino, nukuvuga ko utaravyumva. Nukuri nkegera numva ikintu na kimwe. Jewe Vanessa ndiwasubira kumubona urazogira utiki. Azoba aruza kukurya. Karapfuye. Reka asa n'uwapfuye nyene. Vyagenze gute? Urabona Vanessa aho yararyamye twasanze hari impene hari kiziriko. Yo ikimbabaje n'amatongo ngira ninjire ngo ngurishe. N'amatongo azotwamo umurongo. Rero ndakwereke rero fere. Nawe ugira ico umfasha rero de. Yego. Urabona twaragiye ku mupfumu. Uranyumva? Ndavyumva. Ubwo werega nta data umutwe. Nta data umutwe. Umupfumu yambwiye ngo umwana wawe ngo ibihume vyaramutwaye ngo ari mu mabenga. Bimutware subo vyavyaye. None yarakubwiye ko azomubaronkeraho uwo mupfumu. Umupfumu yanciye 500 300. 300. None ga Federico ntagurishije amatongo none ubona jewe no yakura he? Mviriza rero mwana wa mama Mahuba. Unyumviritse? Jewe nagize itombora ko kuwahanjanya ahubwo. None uwe hakujanye yitwa ngo iki? Hariho umugore yitwa Suzana. Niwe yamundangiye. Niwe yamukuranye. Niwe yamundangiye. Kandi ntabesha. Suzana je mengo umugore ndamuzi. Uramuzi? Umugore ameze nk'uvyibushe w'imishatsi gutya. Yego jewe ino nari namusize akiri muto mugabo. Ariko naramurabuzwe muri ino misi. Ari namusize akiri agakumi. Hanyuma rero niwe yakubwiye yakurangiye umupfumu. Si kumundangira ahubwo yaranjanye. Yarakujanye. Yaranyeretse ati ngaho. Mwana wa mama. Hama ndinjira ndagenda umupfumu basha yarasorongoye. Mwana wa mama Mahuba rero ndakubwira. Ivyo rero nuko mubwo biruko. Je hari ico nagomba kubarira. Ivyo mbwira byose umbwire yuko nyamwana umundonke. Eka si ivyo. Ukanagare rero umwana wa mama Mahuba. Ubanza utenyenye kugurisha. Ntenyenye. Mviriza, nk'indwi 2 jewe nagomba kugira ico nofasha muri ivyo bintu. Ntugomba kuntera amagorwa gafere. Oya nukuri mahuba. Kuko atari umwana wiwawe. Oya ndabizi ivyo, none two ntitwavyaye gasha, abana ntitubafise. Umwana yogenda gutya ngo ukareka kubabara. Ega ndabizi urababaye nivyo. Mugabo rero ntugire uko umubabaro ugize. Ibyo mbwira byose mugabo Federico. Ubu ugomba kumbwira yuko nyamwana uzomumfasha kumurondera. Nzogufasha kurondera. None tangurano wewe kuri kumbwira ngo amezi. Je nkubwiye gusa. Umva we no kwizera gute? Hako nizera we no kwizera uwo mupfumu. Vyose siye sinabikwangiye. Mugabo ubanza utenyenye. Umugore yakigukiya iyo nkuru rero akakujana ku mupfumu witwa Suzana. Ego Suzana. Suzana. Wavuze ko umuzi. Ndamuzi ni mwene Gasurira. Nuyo. Mwuzukuru abajya umuhera. Nuyo. Yego turabonanye numugabo no gucuguma ngaho hava utahasha. Naye nje kugira gute? None woguma ngaho hoho vyogenda gute? Yego turabonanye. Igire. Ibyo numvise ndumvise. Igire sha. Uyu munsi ntandarana ndagira uburyo bwose bushoboka kugira ndamuha umuti mwampaye. Ngenda utekere neza ntabwo usanzara. Naho bigenda gute? Eri ndindira akagati umupfumu yampaye. Ndagatekere neza ntigasanzara. Gosh. Ndakwenda garutse. Mutima urambura niki? Nice mwene wacu tuvukana ndamuhora itongo twagabiwe. Umuntu data dusigaranye inka ubusho bw'inkoko ndamuzize kajya gatongo gusa. Oya ndabihevye. Uwo muti mbere umupfumu yampaye ngomba nje kuwutuma umusarani. Nta kuntu no kwica mwene wacu ndamuziza ako kavi k'ubwatsi kandi dusangiye byinshi kandi twahurira kuri byinshi. Nayo uyahumura. Mahoro mwana wa mama. Mahoro. Nari bwikore mu nda. Fata ku mutima. Bwikore mu nda. Fata ku mutima ahubwo. Umutima ugira umvemo. Umva ko haguma hagira ngo ye. Ni ibiki nawe? Rero mwana wa mama ndakubwira. Urabona ubu buhiri? Ubu. Bwari buje ari sindamusiga mu gahangi wawe. Uje kunyica? Basha aha nta kindi cyari kinze nabwo ubona none. Urabwabone ngendana ikintu nk'iki. Aha narinje ndibukubwagaze ndakuziza ari gatongo. None mwana wa mama fase tugwane mu nda. Oya banze ureke nkubwire. Oya. Reka nkubwire. Na jewe burya nari nasinye yuko uwo muti ndinda kuguha. None kumbe na wewe niko vyari biri. Mwana wa mama ndagusabye ikigongwe. Na jewe mbabarire. Mbabarire gose tupfa ubusa. Kwisi natwebwe twopfa tukayisigaho ngo twicane. Titokwigeze twinayijana ntuze. Pesi. We Pesi. Sawa. Uri gukora ibiki mu nzu? Mu nzu harabura ibyo umuntu akora. Ibikorwa byo mbona bitabuze. Urabona jewe. Navyiyumviriye mbona bijya bintu umupfumu yavuze je mbona yuko umenga umuntu yobiheba. Ngwiki. Yo. Mukama w'igikongwe. Oya, nijya mbaza. Ubihebe. Ego nukuri. Ubihe. Ego. Ubihe. Oya. Wa mwana wanje Vanessa wavuga ngo uramukunda nawe utamukunda. Oya basi twumvikane. Ubihebe. Ego nukuri. Nanje sindavyemera kubiheba, ntuzore kumvugira mu mutwe. Ubihebe. Si uri umuvyeyi wa Vanessa wenyene, na je ndi umuvyeyi wiwe. Wahora Na je ndagowe. ngo uramukunda, none umugabo uzovyara n'uwundi jewe Oya nukuri jewe. Jewe inga ndakwereka ivyo niyumvira. Oya kwisi no mureka tubihebe. Kandi nivyo. Jewe ndakwereka, jewe sinemewe. Umwana wanje Vanessa uvuga ngo uramukunda none No, ukamugira wiyahure yemwe we mugabo w'ikigogo. Oya ndakwereka ko muhevye nanje. Oya pisi. Oya ndabihevye basi, ndabihevye basi, tuzogenda. Tuzogera kuri uwo mupfumu. Tuzogera kuri uwo mupfumu pisi kanawe. Oya nukuri. Nakwemera ko tuzogera kuri uwo mupfumu wemuka. Oya tuzogera kuri uwo mupfumu. Oya mupfumu. Ewe nibi turiko yewe. Je mwanda gitera hariya hejuru. Nikizosubira kugaruka muri uru rugo. Hewe oya humura. Pumuja mu nzu ntuzuze kuryama. Urumva rero Suzana, ukanywe no munsi wawe wa gatatu. Urumva rero je nzoguha nzoronka amahera ngusororere ryari? Jewe ico nokubwira, hariho igikorwa ngomba yuko umfasha. Ari sindakikubari. Oya. Kandi n'uyu munsi naco ndakubwira. Nukuri. Jewe nkeneye yuko umfasha ico gikorwa. Nzogufasha. Jewe. Mba atari mukobwa wa Gasuri? Muzukuru wabarya umuhero. Ibaza ko ntabazi. None wari ubazi? Nari ndabazi. Sogokuru nari ndamuzi. Barya umuhero. Papa Gasurira. Gasurira so wawe. Erega yahoze ari n'umutware. Yari umutware. Yari umutware. Nivyo nawe sivyo bakubwiye urabizi. Rero sha ndakubwire. Ego. Urabona ibintu ingene biriko biragenda muri no misi. Urabona ukongereza ingufu. Urabona ko akazi ari kenye. Kandi urazi ko akazi tugashoboye. Mbega ndakwereke. Icyo nagomba ndakubwire gikuru wa muhungu. Ihataye. Ntavyo gutebya. Urabona yari kwisanga ya nimake Jesse yifuza ko tugaburaya. Ayo namaze kubona. Sinifuza ko tugabura wewe urahi wewe gira ingufu gusa. Basi. Gira ingufu. Nitsa izi 30, 40, 50, 60. Sawa. Aha rero mugabo. Aha wumva hambere igiharuro kimeze neza cyane. Uca wumva ingene ico giharuro. Ntituri batatu. Ego. Wewe rero kabura turabe. Wewe nk'ubu ucutwara aya 20 aya ni kwanje ndavyumva. Je ntwari za 5 kuko je ndanize tonze zoroshe kuryamuho. Wewe kwa 20 20. Nanje gutya. 20 nyene. Bo aya nayo. Aya nayo tuyarika tuyarika turi batatu urumbo. Aya rero ubwo mvuga ko ari Suzana. Yego kweri. Ni tumuhayo nyene. None wewe ntuzi ko Suzana adakora nka twebwe. Abantu uweka umviriza nkubwire. Mbega uyu munsi ho bona yaje muri bimwe twa. Nagira twogabura tukaza hasi. Umviriza ari mu yandi madiri. Yari honyene je ndahazi. Ntidushobora kungana. None by'ukuri ubona uyakuyeko. Uruca umuhaye make. Mukurere ko 5. Ujya no kumuha 15 kubera. Kubera ntakora nka twebwe. Urabasha umuyaga ntavudu. None ubundi hoho ivyo 5 ubona ko bica bitugora kugabura. Aya tuyagura inzoga. Izi inzoga tugenda kandi ataje. Oh murenganije. Ntituzo urumva yaje twabonye yakoze nkuko twakoze. Ntituzomugabanya. Poro. Sawa. Ariko kolege. Nshaka meza kabisa. Abana none bafunguye. Nshaka bafunguriye kabisa no kuboza nabogeje. Ko urabona ibintu by'isuku ntubikora nkuko twabisezeranye. Nshaka byangoye n'umunsi narose akazi keshi, nakoze akazi kabisa keshi niyo mpamvu. Hamwe bikugore imeza igasigara isuku nta gitambara nta shugwe nkuboza abashitsi twabigenza gute. Bavuga ko ata bintu dufise. Mugaba mu byo nakoze ibintu byangoye. Ibi bintu ntibize bisubira. Kuko urabona n'akamara amazi. Nasi nabizosubira kabisa. Wumvise uko abashitsi bahaye badodoba. Karibu. Genda uburatunganya bya bindi mu gikoni. Nimushike. Karibu. Yego. Mahoro. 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 Nivyo? Yo. Ni sawa? Ego ni sawa. Ndabona muratuzaniye n'abandi bashitsi. Urabona ko tutata isango. Ni muti isango. Oya nukuri mwagize neza. Yego. N'amahoro. Kebuke turashima. Uyu nawe niwo twazananye, ni wamfasha gukora. Yitwa Suzana. Anje nitwa Munezero Musasa Ngora. Munezero Musasa Ngora. Niko nitwa. Mazina arabaho. Aha. Arabaho. Uko nukuri. Ivyo nivyo. Uyu rero niwe nakubwiye yuko tugomba gutembere. Hanyuma kandi ntiduteba kuko turihuta. Murihuta. Turihuta, hari ahandi hantu tugomba kuja. Yego. Nagomba rero nkuko twabisezeranye. Yego. Dukeneye yuko uzobaho neza, ukagura impangu, ukagura n'imiduga. Ntibazomenye ingene vyaje. Reka yemwe nobashimira. Mavuga kugira rero nakubwiye. Nkwereke. Ndabona. Akantu karabe. Utuntu karabe neza. Akantu ni nakake. Nuko nyene ukabona. Mukama wacu. Aka rero karavamwo ibintu. Nge turabe. Tumi. Kabo? Nakabonye. Kabo. Kandi nakumenga birasa. Ni kakandi nyene. Kakandi nyene. Urumva? Karya nyene ikintu cahindutse. Karya nyene. Eme niko. Niko nyene tugira tushike kw'ijambo rero. Yego. Kugira twinjire kw'ijambo nyamukuru. Urabona uru rupapuro nta kimwe ubona kiriko. Ndabona ko rwera dere. Ndera derere. Nta kimwe kiriko. Hanyuma rero turagiye. Nemi ndabibona. Turagiye. Turagiye. Reka rero. Maji doro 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 doro. Tunakuomba watu wote ambao ni maskini wawe matajiri. Tunakuomba noti ya 10,000. Yo, mukama wanje. Ngomba nze naba Musasa ngohereye. Ko? Da, nkoreko. Urakucuye ahubwo yakira iyo nigwa. Gukora ko gusa iyo nigwa. Iyi nigwanje. Yo none nyiza neza nziba nanze ndabikira amahera. None bijya nakuma nyene. Akaravye nakakuhaye. Turagashimira kurageze gushingura. Hanyuma rero ni waba uvyifuza irabe neza. Yo. Eme na wa mugabo ndamubona ariyo. Byose biriko. Nega ntuze zoshoboka nanje nkazora ndabikora ivyo bintu. Nzobikora muga no kubanza kubaza yuko kuri ubu kwemerera ko bikora ko si twebwe tubigaba. Yo. Twokubariza ko bishoboka hanyuma nawe ukazobikora. Murazogira ingufu yemwe mu mbarize. Je ivyo munsaba byose je no biba. Tukubariza ubunyene. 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 Yo. Sana kara kandi nakuha. Tumubarize ko bikunda. Hanyuma uzoca ubikora uzoronka byinshi cyane. Zingurura kano gati kari ngaha. Hanyuma uca ugasesa ngaha ku rupapuro. Urabona urupapuro rurera nta na kimwe kiriko. Suka ku muti. Niyo muti ndawukozeko. Nta ngorane. Maji dorodoro. Turagomba kukubaza ko uyu muntu yemerewe kuzokora iki gikorwa, hanyuma umubwire n'icyo azotanga. Shira ku muti, siga. Siga gute? Siga kwizaho. Urupapuro rwose? Siga hose, kwiza hose. Shira kutubona. Wabonye riho. Aya niyo nzotanga. Ayo niyo uzotanga, aho rero uremerewe. None bisaba ko nca ndatanga ubunyene? Aho uzoyaronkera hose, arejo hirya y'ejo no mu ndwi iza gutyo. Yo mura mu kwezi nzoyaronderemo. Ivyo ni kwawe, genda ubiki. Hanyuma nako gati nyene urashobora kukabika iyo noti kugira ngo ubitahure. Genda uzane intuze twinywere. Nacegeza ndirukanka. Ugende ugure. Wewe unywa iki? Ntuzi ko mfata akayeri gashushe. Akayeri gashushe. Jewe uza kunzanira ifanta. Agafanta ka sita. Iyo ubona yose. Yego. Ibisigaye navyo ni ivy'iwawe. Eme nanje nca nizana ifanta nk'iyiwanyu. Ntegezwa gufata nk'ico mufashe. Vyoba vyiza. Asha. Ndabona ngiye kokoro. Aha rero urabona, ico nico nari nakuzaniye. Yego. Kuko je nakuravye kera, ko ndakuzi kera nk'ibintu kira gakumi ngene wari ukerebutse, ndabona ntiyo ndamuciye ko ubu twokorana ibintu bitari bike. Urabona dukoranye tuzoronka amahera menshi cyane. Abantu niho bogorora ukayoberwa iyo byaje biva. Aho urabona namuhenze, amahera jewe nkora n'aka kantu bura twakoze gutya. Aha ni ikintu twandikishije buji tugakuramo ibitabo. Mugaha wazoyatanga. Yazoyatanga nyine imbaka miliyoni zingahe? 5 tuzishinge kwa amenyo tuzihekenye. Ndakwerekana kajya karura muhendesheje ubibone. Ndabona hano abanje kumwereka ikaco kigitsi. Aho urakibona? Nabibonye. Wabibonye. Akuku rero kagenda muhendesheje hera. Urabona karimo imiryango ibiri. Ushira ngaho. Bamwe bavyongana bikarabi. Urabona? Nonyene nagize. Aca nzingurura ino rero ahari noti. Yo. Urabona? Tuzorya menshi gose. Turuhe. Imodoka vuba. Imodoka gusa. Nje ngomba ndakubwire ibanga ry'iwanje. Ukuntu je mbayeho. Urumva twebwe natwe akazi dukora. Tugeze ku rwego rwo kunyuruza abana. Tukabanyuruza. Nyenewe mu kugira uwo mwana muronke akaduha ibifaranga. Uti gute? Hariho umugabo dukorana. Acaba umupfumu. Nkora abashewe. Babandi umwe twatwara umwana. Nca ngenda kwa wa mupfumu. Wa mupfumu nawe wamubeshye, de akamubesha tumwana turaza ahari. Marari mu mariba, marari hewe. Wa mwana tukazomumushyira akomeye ibifaranga tukakira tukakubita. Tukakubaza none muri no misi tabumva mufise ko urabona hamwe dusha turyashusha ko haba aha tuzorya. Namba tawo mugira mubwiye tushe twarode. Canke hahandi uyu yoba aragotwa tukaba turajya iwacu. Yego. Haraho mwotsinga none. Nafise akana kamwe k'agakobwa wawe. Se wiwe. Twaramwatsi n'undi. None Jesu ndavyuka. Tugomba kubanza kurya 300. Kandi nawe nzoguha koko wamaze kunyereka ibanga. Erega nambara 3. Zizuca zibi miliyoni 5. Na 300,000. Ahubwo mwakamaki mwakamenshi. Kuko ubanza kuraba umuntu uko ameze. Nibyo nkuri urabona ko none wamutwaye umukene. Watwaye umwana w'umukene, woca umwaka menshi woburiramo. Tuzokora. Ari nk'umwana w'uyu wibaza no mwaka amahera angana. Erega nibona. Iwacu no kuri n'amahoro kabisa. Natevye. Ntiwatevye. Akayabagu akayabagu nuku. Turi mu bintu babu. Yego. Ibi bintu rero buriya ariko ndakubwira si twe tubigaba, ntushobora gukora ibyo nkuko wishakiye. N'amahera ntupfa kuyarya, ntupfa ico uyakoresheje. Oya, babanza kuguha uruhusha. None nkuba ayo bangaruye kuri ya yandi sinzi yakora ivyo noba nshaka. Turaza kubaza naho uza gusanga atangorane. Iyi si imwe, iyi si zibiri, zitatu, zine, zitanu, zitandatu, ndaba kurenganye, 8, 9, 10, 11. Wabonye n'akarimbi? Muze mwigere murenga aka karimbi. Karenga aka karimbi birabasha. Kubera dawe murabizi ko ari dawe yari kwiyizi. Yego, yari dawe ntiyaje kubera yafatiriwe yarungitse jewe. Aha rero umwe azotwaza iriya 12 za hariya, hama uwundi nawe acatwariza 12. Ndetse guhama. Ntihagire uwuzorenga akarimbi. Nakanyene. Oya nukuri. Urazi rero kubera ico gikorwa ciza sewe yamutumye uge tuze kumuha agacupa. None kabaga uyu munsi turyide ni reka nyene ivyo uyu munsi. Oya nawe ntabwo uca mwihebura ku munsi umwe. Basi nibanze igumye namwe. Kurabona ko ajya amahera yatevye. Aho burya mugabo ikintu twomukorera, ikintu je mena twomukorera ni kumutorera uwundi mutwe. Urabona ko yatebanya amahera. Harya mbe ntaba munzu y'amabati, harya wofata nk'amabuye mwijoro akagenda gakubita ku mabati, we nawe woca ugenda abikuvuga cyo ati harya ntibafyinatishwa uti bamwe yampera mutaratwara, akagira iminsi ibiri yohera atamahera atayazanye. Basha yoca yazana kwe kandi kirumvikana. Erega ngiye yoca mbarira ngo bya bindi n'ubu byasubiriye ubu naho ntibijye ubu naho bigomba gutwara wewe kubera watebeje ajya amafaranga. Nta minsi ibiri yo yamarana yoca yazana ibyo kurya amadeni mu nka uwo mutwe niwo. Reka nukubanza kubaza uwari reka so ikigo umuntu acashika yinjira nukugara wo kwama wuguruye ngaha urabo wari ndi jewe noca nandika ko hajyanye mwebwira hewe ewe urabanza ubaza ko ari Federico noca nandika ko hano hari nk'imbwa ikara aho n'umwe azoza abo baca bahatinya. Yego Federico. Ewe nyene. Ya mugabo nata amasezerano kwe. Nawe turi kumwe n'umuhinga n'umugenzi wanje. Karibu Federico. Federico. Amahoro Suzana. Amahoro. Mahoro. Mahoro. Muragu. Ego. Karibu kwe. Ariko turandira agate. Uyu nawe rero n'ubundi muntu dukorana. Uyu niwe yanyigije bwa buhinga nakubwiye. Byose niwe yabinyigishije. Ni sawa nukuri. Araboneka ko yego ngo. Kari mu bagenzi muri rusange. Urabona rero dukoranye ko tuzokora ikintu kidasanzwe. Sana ko kandi gatebe naje. Karibu karibu. Wamaze kumwibagira iki? Namwaya. Inguramutse abantu. Inguramutse abantu. Ewa. Kandi imvura irabahakije basha kubanyagira aramusha. Akanyigana bamubwira. None ryari. Basha imvura irabahakije pe. Yumvira ikiragira hinda gose. Nibiki. Hanyuma rero uyu yanyigishije bijya byose. Nabwiye Suzana. Nawe narumvise uri umuhinga. Nagiye umuhinga. Kandi nzi byinshi byo twakorana. Hari n'ibindi tuzondanye gurura mutari muzi. Ego kwisanzwe na twebwe. Kwisanzwe akazi turagakora nyene kahise sinabi gose nabi nuko. Ahubwo rero tugiye kuzogwiza umwimbu gose. Ahubwo hakwiye kuboneka n'abantu kawumugwi nyene ukwiye. Mbega none akana mufise ubu nako konyene canke rimwe? Oya, abandi twarabarungitse. Gusa mu guhari ubu ni ubu nyene. Reka mubwire uwo mwana baraja mu nzu. Vane, uragenda mu nzu. Hewe, uca uraba ahantu hari umukate, uca uburarya. Ego, none ka kazonyemerera none ngo nzokorera amahera menshi ni gute? Burya rero tugomba kukurungika muhira, tugende tugutekereye n'amahera, si vyiza? Amahera menshi. Genda genda. Yega jeje dukorane neza tuzinanye natahukiye kugira nanze nze ndabizi ubuhinga bw'iwanje ariko namwe numvise ubwiwanyu uko bumeze. Ndamvise ko umwana avuze ko mwamwemereye akazi mugiki intangaje nuko mbona kingana gutyo. None nkubu kugira mumuzane byagenze gute, bigenda gute kugira muronke abana nk'abo? Urabona twebwe turapanga akazi tukagabura akazi. Urabona uyu n'umuhinga aragenda agahendahenda umwana, amuha imikate akamwemerera utuntu twisha akamuryosha ryosha. Amaze kumuzana aca asubirayo kwa se na ba nyina akababwira ko yobarangira ahantu boja ari nko ku mupfumu kugira ngo nyene barondere ko bomenye uyu mwana ari. Uwo mupfumu mugaca muzana muri twebwe nyene, tuba twagenye umwe muri twebwe abo mupfumu, agaca muragurira akamubwira ko umwana ari nk'uwo twavuze ko ari mu ruzi, ari mwibenga mu mariba. None nk'ubu abavyeyi biwe baje nk'ubu boca babahangara boduha cyangwa uti bazobahangara. Reka twarahejeje kugakora amagana aya niyo bazoduha. Ayo nayo ubwa mbere tumaze kumuzana azotwongera ayandi amajana. Kandi numvise ko ari abanyene mwari mwararungitse. Aha rero bayaza bashika nkabangaha abo bandi mwari mumaze. Mbega wowe twubaka twobiwe. Reka niko kazi kadutunze. Mwaratunze niko kazi kadutunze. None wibaza barya abantu bigira ngo barize baturusha iki? None yamwe n'ubwiza ati rero mwavuze ko mwavuze ko mutarimo. Oya kabisa irya mbere tukubonye wongera ntavyo wahora ukora mbere. Urazi je nanje rero ndakwiye kugira mu menye nawe reka ndafise abamfasha kugira muce mu menye. Yego je mubimenya kuri uko mbaje go telefone hamagara wa mwana ari hano niho muce mumenya ico ndi. Hamagara wa mwana. None namwe murafise andi madirire? Yawe rindira ndakwereka kuko nanje kandi nanje ndimo kugura telefone. Ahubwo ntitiri iryo cari kunda nyagukuru. Mwana tuzozigurira rimwe. Mwana. Mwana. Aro. Izina ni wenyene. Ni Vanessa. Vanessa. Wewe Vane. Yewe. Vane. Uramajahe. Ingo. Nyaruka ngaha ningoga ikintu ufasha. Ukoresha bw'abangutsi twiga. Ni ngaha mu rupangu kwa Muduri. Kwa Muduri. Koresha bw'abangutsi twiga nyaruka. Twese tugira tugakoresha. Tugira telefone. Kagira gakogose. Injira yaruka. Ube icara. Nibice. Oya, nibice. Icara gaho. Icara. Yewe gaye. Nibice. Vanessa kuzana ubuhimbiri nk'ubwo mwabagesera. Ahubwo shefu, ahubwo ni mubabohe abo bagesera. Aba baratunanira. Wewe wa mugore we uragira ibintu ariko urabisha. Je nagomba. Pisi wa mugore. Wagomba. Umwana waba tureke. Amafaranga wamuja wa leta je mpemba ntankwiye. Uri kwaza ariko agira iki? Ngo ibiturire. Ahubwo nta mutima afise. Ngo ngwiki. Babehemba amafaranga ngo hama ngo twara umwana. Amaki. Mwebwe ubiriza. Umwana bamutwara. Tetwa. Umviriza. Ngo ntimunzi. Ubu rero nuko bajana tubashikiriza ubutungane. Bubahane. Kuko ibintu mugira se. Murashobora konona abana mukabatesha amashure bakabura akazoza kabo keza kubera mwebwe. Ari va hasi tugende. Ni imihimbiri. Okay, ya bani bo Basi. Ni bamwe twahora turondera tukabura. N'uyu Suzana gahera. Bamwe biba abana. Va hasi. Bose umugore ni kigoregore. Igipfamutima cy'umugore atazi igise cy'umwana ingene kimeze. Murabibonye? Mukama wawe tukarira yo. Iyonze iruta ibinyazwe mwana. Ikimuga gisumba imva nyakugira Imana akazi mu muntu asubiye kumubona. Vane ni wega mwana. Jewe. Niwe. Ewe gaye. Yo. Ewe Frederico warakoze nukuri. Bahora bavuga ngo Imana n'abantu. Ha? Ubaye Imana ya kabiri kuri jewe. Hanyuma rero maho bico nakubwiye. Yego. N'umukenyezi wawe Pisika. Yego. Ibi bintu kugira ngo tubishikeko byatwaye umwanya. Nemeye kuba inkozi y'ikibi nkabo. Nigira nkabo. Gushika rero aho tumenyana turinjira turashikana ko turanywana. Yego. Niho dushitse kuri kino gikorwa. Hanyuma rero burya amabi yose hamwe twoja hamwe turashoboye kuyagwanya tugiye hamwe, kuko burya imiti ikora ikoranye.